komið í sæl. Í dag ætla ég að segja ykkur söguna af draumi Alice Kahns. Nú jæja, þá skulum við byrja. Dag einn, þegar Babin var fangi í virkinu í Makú, kom Mulla Hussein í heimsókn til hans. Mikið hlýtur Mulla Hussein hafa verið hamingjusamur að hafa fengið tækifærið til að hitta Babin aftur. Við vitum að þessi heimsókn var honum mikil svirði, því hann gekk alla leið á hans fund. Það var langt og erfitt ferðalag. Vinir hans vildu gefa honum hitt og annað til þess að gera honum ferðalagi léttara, en hann þáði ekkert af því. Og þetta er sagan um heimsókn hans til virkisins í Makú. Kvöldið áður en Mulla Hussein kom var gamlárskvöld. Nóttina dreymdi Ali Khan, sem hafði umsjón með virkinu, eins og þeim munið, merkan draum. Í draumnum heyrir hann sagt að Muhammad muni heimsækja Babin á nýjársdag. Er Ali Khan heyrið þessi orð, verður hann mjög æstur og hleypur út til móts við hann. Hann fer í áttina til árinnar og þegar hann kemur að brúnni sér hann tvo menn stefna til sín og gengur annar þeirra á undan hinum. Hann heldur að sá fyrri sé Muhammad og ætlar að kasta sér fyrir fætur hans. En þá vaknar hann. Ali Khan hafði aldrei á ævi sinni skynjað aðra eins hamingjukennd. Það var eins og hann væri í himnaríki. Þetta var allt svo raunverulegt. Hann var viss að þetta boðaði eitthvað. Ali Khan sagði morgunbænirnar sínar og fór í sparifötin. Síðan lagði hann á stað til staðarins þar sem hann hafði séð Muhammad í draumnum. Hann skipaði þjónum sínum að leggja á þrjá bestu gæðinga sína og fara með þá samstundis. Þetta var mjög snemma morguns. Sólin var nýkomin upp þegar Ali Khan gekk einsamall í átta brúnni. Er hann kom þangað, sá hann alveg eins og í draumnum tvo menn koma gangandi, annan á undan hinum. Ali Khan fjall að fótum þess sem að hjælta var í Muhammad og grátbað hann og samferðamann hans að ríða hestunum þar sem eftir var leiðarinnar. Nei, svaraði maðurinn, ég hef strengt þess heit að ganga alla þessa leið. Ég ætla að fara upp á þetta fjall og heimsækja fangæðar. Ferðalangurinn var ekki Muhammad eins og Ali Khan hafi dreymt, heldur Mulla Hussein. Ali Khan varð honum samferða að hlýði virkisins. Þar stóð Babin og beið hans. Þegar Mulla Hussein sá hann, nam hann staðar og laut höfði. En Babin faðmaði hann að sér. Síðan leiddi hann Mulla Hussein inn í virkið. Þeir héldu saman upp á Narús-hátíðina í fangelsinu. Fram að þessu höfðu engir vini Babsins, nema þeir tveir sem bjuggu með honum, fengi leyfi til að dvelja í virkinu að nóttu til. En þennan dag fór Ali Khan til Babsins og sagði: Ef þér óski þess að Mulla Hussein dvelji hjá yður í nótt, er ég reiðubúin að verða við óskum yðar. Þið geti haft hann eins lengi hjá yður og þér viljið. Ég heiti því að framfylgja fyrirmælum yðar í einu og öllu. Sýnir þetta ekki hve mikið Ali Khan hafði breyst? Á meðan Mulla Hussein dvaldi í virkinu, sagði Babin við hann:
fáeinum dögum eftir að þú yfirgefur þennan stað munu þeir flytja oss til annars fjalls. Áður en þú nærð til áfangastaða þíns munu fréttirnar brottför vora frá Maku berast hér. Þetta fór eins og Babin hafði sagt fyrir Hann var sendur til annars virkis vegna þess að Ali Khan, sem átti að gæta hans, var orðin alltof vingjarnlegur við hann og leiði öllum að heimsækja hann. Mulla Hussein frétti þetta á áningastað á leið sinni. Mulla Hussein gekk alla leiðina til baka heim til sín. Á sama hátt og hann hafði gert á leiðinni til virkisins í Maku.